жігітте менен құтылғың келеді. Мен сені құтылғың келіп тұрған жоқ. Не бітіремін сенсіз? Қайтып мафия мен қырылыс дейсің бе? Жоқ, сен мені толықтырып жатырсың. Сен ақшасын өлтіретін жауыз. Ағандар секілді айтпа, сен ондай емессің. Бірақ сондай болғың келеді. Сен олар үшін жайғаны есу асың. Дәл мен секілді. Қазір оларға керексің. Ал жалықтырған соң, сені лақтырып тастайды. Тура қоқыс секілді. Олардың айнымас көзқарастары, кодекстері. Қауіпті өнген кезде. Бірден ұмытылып кететін сөзді. Олар әлемнің бұйырғанымен ғана тіршілік етеді. Мен саған дәлелдеймін. Бәлеге ұшыраған кезде, мына мәдениетті адамдар қауымы бір-бірін талап тастайды.